Hello and welcome to our 8th session on our subject soteriology. Katadatayon iti talo nga wagas iti panakaisalakan or the threefold methods of salvation, of which the last time we took up ti panakaisalakan ket babaen iti dara. It is always by blood. Ita may mapantayo iti may kadwa nga wagas. Ket ti panakaisalakan ket babaen ti tao. Salvation is always through a person. Ti paborito nga nasusar niya po tayo Kristo nga pangawag na ti bagina, referring to himself, was the Son of Man, anak ti tao. Ti ebanghelyo, when ti daan na baro nga tulad ko nakiti, ay maldi di dyan, nakita tayo dagiti na dumaduma nga wagas nga inusar ni Aputo yung Kristo, dahil titulo may papantan ko na. Kas masarakan tayo, may sakadagiti pakasarakan, isijay masarakan iti Matthew 16:13. Nga dato kat dinamag ni Aputo yung Kristo kadagiti adalan na, no siya sino isuna, or he asked his disciple about his identity. Kung na nga iti Matthew 16:13, kat idi ni Jesus imay, kadagiti disod ti Cesarea ti Filipo, inintuod na kadagiti adalan ng kinunana sa siya sino, ti anak ti tao, ti panagkunayo dagiti tattao. Kaya nga, siya sino ti anak ti tao, iti panagkuna dagiti tattao. Through the Bible, although the Bible does not explain its accurate meaning, hanang nga ipakita kada tayo, iti napudpudno nga kay papanan, deto'y sao nga anak ti tao. But makita tayo dito iti kinapudno nga deto'y ket isu dayjay kinakompleto wenno na anay nga kinatao ni Apo tayong Kristo. The Son of Man clearly depicts the fact that Jesus was completely human. He, as God, came down isuna Diyos, imay dito about daga, imbaon ti Diyos Ama, tapno na ti kastan, nakipagnaed kadagiti tattao kas kada tayo, although when he dwelt among us, among the people, he was perfect human being. Isulaing iti perfecto nga imay nga tao. By this, he fulfilled the law of Moses and did what no other human being was capable to do. Dito lang ito. Kaya kung nakita tayo, isulaing iti perfecto nga tao, imay nga nagtao. Kat iso dato iti parang tungpal na kadagiti lilintag ni Moses no makita tayo dayjay kat iso dayjay panakausar iti maysa nga wagas tapno iti kasta salakad dagiti tattao inususar dagiti an animal ngem ni Apo tayo Kristo idi imbaon iti Dios Ama nga iso imay akas tao nayanak a tao kat iso dayjay tinungpal na dagiti lilintag ni Moses mapapan iti panakaisalakan. By using this title, he is identifying, dati para kuna tayo nga, anak ti tao, he is considering the same, identifying with the people he had come to save. In padana, iti bagina, kadagiti tao, nga isu iti nakaibawanan na, nga umay mangisalakan. Dito title nga, titulo nga anak ti tao, adda dito iti makita tayo, nga iti rason dadya panagkunana nga dadya titulo na panakidi nga dadya anak ti tao dato iti adda iti pakakitaan iti rason iti iyaay na akas tao. Luke 19:10 kunana datoy anak ti tao imay agsapol ken mangisalakan iti napukaw. A description of man's terrible state or condition that he is lost, that man is lost. Makita tayo dito, matimadal tayo iti dito, isu dayjay, iti kondisyon, iti kasasaad, iti tao, ket maysa nga napukaw. Amin nga saan anayanak anabalbaliwan, ket isu dagito makungkuna nga nayawan a tao. He has lost his God, napukaw na iti Diyos na, napukaw na ti kararwana, napukaw na ti ragsak na, napukaw na iti waya-waya na. Ket kastamet napukaw na iti kapabilidad na, his ability to communicate
with the Holy God. Ngam nagyaman tayo. Kadetoy na indaklan nga misyon ni Apo tayo sa Kristo, kadetoy makungkunang anak ti tao, imay ditoy rabaw ti daga, tapno ni ti kasta, umay na sapulen, saan na lang sapulen, no dikat umay na pa'y isalakan dagiti nayawawan nga managbasol. He came to seek and to save lost sinners. Kadetoy adal tayo, he does this by his blood, and now he is doing this through his humanity. The title Son of Man is connected also with his sufferings and real humanity. Dati kung nakita tayo, nananay nga kinatao na, ngayon dito, makita tayo pa, dati parang kuna na nga, dito titulo na, nga anak ti tao, he is also dealing with his, dati panagsagaba na ti kastalaunay. Kunan, the Son of Man is also connected with the sufferings of Jesus on behalf of humanity. Dato'y panagsagama na kat gapu kadagiti tattao met laeng. Masarakan dato'y iti Mark 8:31 kat kulana dito'y kat rinugyan na nga insuro ida amasapol ati anak ti tao. Again, there is the word anak ti tao agsagaba kadagiti adu abanag kat isu ipusay dagiti lalakay kat dagiti turayen dagiti papadi kat dagiti eskriba kat matay, kat agungar, into malpasitalo nga aldaw. Na kompleto datoy. Ngam datoy, i-concentrate tayo, i-focus tayo man datoy panagsagaba na. Datoy makungkunang nga the vicarious suffering of Jesus Christ. When no, isu itinangaklon, he substituted our suffering to his suffering. Isu tinagsagaba. He suffered for the benefit of others. Nagsagaba, tapnon iti kasasaan tayo nga agsagaba. During his humiliation, iti pan idadadanes na, iti pan nakarabrabngis na, iti pan nakauyaw na akas tao, it was most fitting, distinctive mark of his humanity. Nga dato sinagaba na, dato iti pakakitaan, nga isuna kat pudno nga tao, agsipod ta na uyaw, sinagaba na amin dagiti ado nga rigad. Emphasizing his perfect manhood and stressing his office as the sin bearer for all men. Dito panagsagaba na the vicarious suffering, substituted suffering of our Lord Jesus Christ. He suffered it all. May ipagpakita nga isuna kat may nga tao, ngam ipagpakita naman iti dayjay ofisyo na, wala dayjay mission na, nga isuna dayjay iti nang sagaba, wala nang awit kadagiti amin abasbasol dagiti tattao nga nakairamanak, kinkasabit nakairamanan tayo amin. Dito pa titulo nga, anak ti tao, i-emphasize na iti kina tao na, ken kasabit, nga dito ikit may pagpakita, nga awan sa bali, nga nagan. Agsipot na danagan ng arot. Kaya di anak ti tao. But this is the name of our Lord Jesus Christ. Dito nga nagan, kat awan, iti sa bali, nga mabalin nga pakaisalakanan dagiti isuamin at tao. By using the title Son of Man, Jesus wanted to convey the truth that he was entirely human and no other name whereby man can be saved. Masarakan dito iti Acts 4:12. Nakulana dito ikatawan isabali pakaisalakanan oray siya sino taawan isabali anagan iti babaen ti langit, anaited kadagiti tao, apakabalinan tayo, maisalakan. The man Jesus made this exclusive. Nung kuna tayo exclusive, isulaing, iti addaan, iti kapabilidad, isulaing, iti pudpudnong, nga nakaisawang, iti detoy, masarakan, iti John 14:6. He alone has this exclusive statement. John 14:6 says, I am the way, the truth and the life, no man cometh to the Father but by me. Siyak ti dalan, ti pudno ken ti biag, awan ti makapan ken ama, no di magna kanyak. So nalawag garod kadayay, the man Jesus, his name, there is no other way. Hana kinuna nga, I am one of the ways. I am one of the truth. Hana kinuna, I am one of the lives. Haan. No digati, I am the way. Very definite nga iso na lang. Iso nga kuna, he alone has the
exclusive right. Iti kalintigan nga mangi baga iti detoy. You cannot be saved by the name or the man Buddha. You cannot be saved by the name or by the man Muhammad. The name Jesus is a Greek translation of the Hebrew name Yeshua. Yeshua, which in Hebrew means Jehovah is salvation. Nihuba iso iti manupot, iso iti mangisalakan. Lagi pa tayo, subyanan tayo. Dahil di pa nagkuna ni may isang Angel Gabriel, hanapan ken ni Jose, kinuna na iti pa nagsigug ni Maria, kinuna na said, ket aganak to ti may sa alalaki, ket panaganam to iti Jesus. Ta iso isalakan nanto ti ilina kadagiti basbasol na. Panaganam to ti Jesus. Ta iso isalakan nanto ti ilina kadagiti basbasol na. Matthew 1:21. Manipod iti detoy nga nagan the name man Jesus, his name implies his mission. Nalawag ti panagkunanan toy nga isalakan nanto dayjay ti mission na isalakan nanto iti ilina kadagiti basbasol da. And even dagiti angeles, the angels announced to the shepherd. Kunana iti Luke 2:11, ta itangal daw nayanak kada kayo ijay ili ni David ti maysa amang isalakan iso ni Kristo nga apo. Speaking of salvation, and what's happening worldwide, the pandemic, these trying times, these unprecedented times, points toward the end times. But let me just give you a word of encouragement about the Great Tribulation. Agsipot na dito ko na pagkati mo mas pasamak, nalawag launay. It is clear that we are all towards the end of the end days. And before that, makita tayo dito iti ayat ni Apo Diyos. It is 1 Thessalonians 5:9. Dito dakila tribulation sakbay kadena. Kula na dito 1 Thessalonians 5:9. I just would like you to give a sort of encouragement of what is happening right now. Kati Diyos saan na tayo at tinudingan amay paay iti pungtot. Let me just emphasize. Kati Diyos saan na tayo at tinudingan amay paay iti pungtot. No di ket tapno magunudan tayo ti pan nakaisalakan gapo ken apo tayo nga Heso Kristo. In His sovereignty, in His complete power, ni Apo Diyos, insagana na, implastar na iti iglesia, nga datayo, we are the church. God placed the church in a situation whereby she will not go through that tribulation, that we will not go to that tribulation or the day of the Lord. This is our belief because it's no longer great hope if we will be included in the great tribulation, dadakkel nga panagrigat, dadakkel a panagsagaba. This is clearly also clearly stated also in 1 Thessalonians 1:10. Kakulana ditoy, ket tapno orayan nyo ti anak na nga aggapo sa dilangit isu a pinagungar na kadagiti natay ni Jesus amang isalakan kadatayo iti pungtot nga umayto. So nalawag ti panagkunana jay we are waiting. Kaya jay nagungar manipod iti natay awan sa bali no dijay anak ti tao na po ti Kristo nga mangisalakan kadatayo iti pungtot nga umayto. The wrath to come. Isod kapuna nga datoy kun may isa nga encouragement. Ito tunggal may isa kadatayo ti anak ti tao will come and take us, the bride, the church, manipod iti pungtot nga umayto. And kasama iti Revelation 3:10, gaputa sinalamit matamti saok a kinaanos, siyak igagakan tumet iti oras ti panakasuot, iso nga umayto iti suamin alubong anatawan, tapno masuot dagiti agnaed iti rabaw iti daga. Agyaman tayo, salimet-metan tayo, dagiti sasauna, we nga si Aanos, kat kunana, yato anak ti tao,
igagakanto ko na igagakanto iti oras ti panakasuot nga isu nga umayto iti isu amin ang lubong. It will be a worldwide great tribulation. But praise the Lord, we will not be here anymore. Manipod kadagiti sasao ni Apo Diyos kang runaan na iti libro iti Apocalypse, the book of Genesis, almost 1/3 of the book of Revelations expound on the tribulation period. Saritain na ditoy. Iti adu nga pasek na santo na surat kang runaan na iti Apokalipsis nga detoy may papan iti dakkel nga panagrigat the great tribulation panagtuog. We can do nothing to achieve salvation. Awanan tayo iti kabalinan nga makagunod iti panakaisalakan. We rest on the finished work of the man Christ. For that, masapol agtalged telaeng iti regional pasen nga naramidan ni Apo tayo nga Kristo ijay cross. Remember, we cannot work for our salvation. Naadal tayo kadagiti imun una. But I just would like to make emphasis that the man Christ alone can save us. The man Christ alone. Haan ang mabalin, detay papogi points nga makunguna when no dagitay naimbag nga aramid. Jesus Christ acquired our salvation, not us. Awan Apollos, iti maaramidan tayo. We owe our salvation to Him totally. We owe, utang tayo anaming pinsan. Iti panakaisalakan tayo, iti dejay anak ti tao. We cannot acquire salvation for ourselves. Ni Apo tayo sa Kristo, iti makungkunang anak ti tao, Jesus died on our behalf or on our account. He took our sins. He bore our sins on the cross. His work on the cross is the means of our salvation. Awan sa bali nga wagas. No saan nga dejay panakailansa, deto'y anak ti tao. Awan sa bali nun na po tayo sa Kristo, tapnon iti kasta, magunod tayo ti panakaisalakan. Jesus is the only way of salvation. No one can do any dealings. We cannot do any business with God apart from the Lord Jesus Christ. No other name under heaven whereby we must be saved. The man Christ Jesus. 1 Timothy 2:6 kuna na, tamay-may sa ti Diyos, kan may sa ti mangibaba ti Diyos, kadagiti tao. Ni tao, a Kristo Jesus. Satan devises religious works. Maapay nga arabin di Satanas, kadagiti pag-trabahuin na, wano pag-ubrain na, pagrigatin na dagiti tao, na pag-unda kang kumaiti panakaisalakan na, ngayon dito pagkiti dito panakagunot ti panakaisalakan nga patsin dagiti sabsabali nga tattao ket isuye mangted kadakpada iti panagpangas. Dalawag ti panagkunot sa bagay maadal tayo sumarsaro no kadayjay may katlo nga wagas. Ngayon dito ket tapno iti kasasaan tayo nga makapagpangas, saan tayo nga makapaglastog, saan tayo nga pagpangas. All of this is to blind people to the true way to heaven. Makulaapan, mabulsekan, nabulsekan dagiti tao. No pagarud da nga babaen iti aramid ket isu ti pakaisalakanan. Believing only on the death of man Christ on the cross for our sins will give us the real salvation. Panakaisalakan dagiti karkararuwa tayo. Hebrews 5:9 kuna na, ket idinto an aramid, naawan pagkurangan na, nagbalin nga isu tinakin aramid, iti agnanayon apan nakaisalakan, kadagit isu amin, nga agtulnog ken kuana. The salvation of the man, Christ is final. He consummated it once and for all. And it is permanently and eternally valid. Saanen umaypay
ngem into no umay ni Apo tayo Yesu Kristo, saanen nga umay pay ag sagaba, no di ket umay na alaen iti iglesia, ken kastamet ukumen na. Dagiti saan nga agbabawi. There will be a righteous judgment. No righteous judgment kuna God will give us the gift of salvation. Regaluan na tayo. Ika na tayo iti sagot. Sagot nga biyag na agdanayon. Ken kastamet, tusain na dagiti tao. That is what I call and what we must believe, that God is a righteous judge. Into nagsubli na po tayo sa Kristo. That He will give us eternal life into His presence. The Son of Man, Jesus, is the foundation of eternal salvation. To those willingly obey the Father's will, tanalawag ti panagkunana ditoy, agtulnog ken kuana, iti agnanayon na panakaisalakan, kadagiti iswamin, nga agtulnog ken kuana. But I just would like also to add that while we are waiting for the Son of Man to come for the second time, we must wait. Do not wait only, but we must wait and serve at the same time. Doble ko matirabidin tayo kakabsat. Aguray tayo, ngayon agtrabaho tayo. We wait and we serve at the same time. Salvation is through a person, the Son of Man, and that's no other else than Jesus Christ. Magyaman tayo, ito deto'y palagadal tayo manen, deto'y may kadwa nga wagas iti panakaisalakan, ket isudayjay babaen iti tao. This is the Son of Man and no other else than our Lord Jesus Christ. Magyaman tayo deto'y ababamanen nga mensahe, kuno palagiin nadal tayo, mamatiak nga babaen iti panakabalin ti Espiritu Santo, adda iti naramidan na kadagiti panakabalbaliw iti biyag tayo. This should not always be an additional knowledge, but it should always be for our transformation. Madati kang karayon mga ibagbaga, we should not only be informed, but be transformed. Kaya ito iti election tayo, iti dayjay naayat, iti Diyos, tainted na, iti anak na bugbugtong, tapno amin ang mamatikan ko na, madaan iti biyag nga agnanayon. He suffered it all in iti panangayat ni Apo Diyos, babay iti bugbugtong nga anak na. And what about our love for Him? Mabalinte ko mamet, kakapsat, nga idakon dagiti biyag tayo nananay, iti panagpamatikan, panagserbikan ko na. Again, while we are waiting, let us go forth and show to the world that we have the Son of Man in us, nga isulaing iti adaan iti panakabalin nga mangisalakan, the way, the truth, and the life. Agkararag tayo, manakabalin kan managayat o nga Diyos, amami nga nasantuan, o Apo, nalpas pa din, Apo, iti may nga session, tagyaban kami, tamumikan patyami, manipod ka dagiti sasaom, that your word will not return void. Saan nga agsubli nga ungaong. Kat deto iti tarigagay, ken kararag iti detoy adipen mo, tapno iti kasta, dagiti iswamin, Apo, nga magkisubsubaybay, Apo, iti IBI, line, adda kumati dakkel am aramidan na, iti panakabalbali, iti tunggal mesa ken maysa, kasaan laeng manayunan ti panakaamo, no diket maited kadakwada kumamet Apo, iti napudpudno nga panakabalbali iti biyag, kang runaan na iti panakabalbali nga mangitunda kadagiti at adupay nga tattao iti panakaisalakan. I firmly believe, dear Lord, that as your children will continually
be in the center of your will, mga mo itinapudpudno nga pagayatam, nga deto nga pagayatam, ket isulay panangusar mo titunggal mesa kan mesa kada kami, nga agbalin ang narayray nga silaw, that we will be always a shining light, giving your testimony, the light of our Lord Jesus Christ, the man Christ Jesus, who is in us, through His Holy Spirit, will radiate in our lives. Kaya't nangasawa na mami nga nasantuan, iti sao ken aramid, mabalimi ko maapo, nga iwanwan dagiti sabsabali, kitain da kam kuma dagiti tattao, makita da kuma, iti biyag, napudpudno nga biyag ni Apo mi Yesu Kristo kadagiti biyag mi, tapno iti kasta Apo, maatrakar damet, maguyugoy damet, mabendi parang convictar iti Espiritu Santo, instrumento na kami laeng, but through the conviction of the Holy Spirit, and our willingness to do your will, nga mga ramid Apo kadagiti na Diyosan nga aramid, iti sao, iti panagaramid, urep, iti panagpanuno. Amami nga nasantuan Apo kas na kadi Apo ti ramidem. At adupay Apo nga karkararwa agsipot iti may lakout ti panakaisalakan. Mamati kami amami nga nasantuan that we are gearing towards the end of the end days. And you are not willing that any man should perish but have eternal life. But use each and every one of us, Lord, to be a part of the expansion of your kingdom always. Agyaman kami, katapo dahil kadigaro Apo ti aramidem, itultuloy mo ti panakiadam, parang bendisyon mo kadagiti, kakabsat Apo nga makitaktakunaynay, agad adal kadagiti sa asaom, iti detoy nga wagas kad kasamet, iti pagiskwelaan, orepe kadagiti ayat at tumultulong kay mga ibabayat Apo, iti trabaho, orepe Apo kadagiti, duma-duma Apo nga instrumento, iti panakaisuro dagitoy nga kakabsat, itinagan niya po ng Yesu Kristo. We just continually trust in your unfailing love, grace, and mercy. Tapno niti kastawa po dadadakkel pay iti mabalim mi amin nga ramidan. Ti panagmaymay sa mi Apo nga agtulnog iti pagayatam. Dadadakkel pay Apo ti mabalim mi nga aramidan nga pakaitatanukan, pakaidedayawan tanapatag po ng anagam mo. Again, Lord, we say we thank you. We thank you and we pray for your blessing upon each and every one of us. I pray for your safekeeping, kadagiti suamin amin, nga anak mo, tapno niti kasta, wap may paneknek, kati Diyos kapag seserbiyan mi, kat Diyos as ibibiyag. Isublimi nga rod, Apo ti dayaw gloria kat panagyaman, kat dagitoy Apo iti pakpakasi mi, itinagan ni Apo mga Yesu Kristo, anak mo. Amen and amen. God bless and see you in our next session.